Алина, уӕдӕ нӕ иннӕ дзуринаг та баст у поэтмӕ, фыссӕг Пагӕты Аслӕнбегимӕ. Фӕлӕ ма уымӕ ӕндӕр ницы зӕгъынмӕ хъавыс, нӕ? Ницы дзы бафтаудзынӕн дӕр? Дӕхӕдӕг. Мӕхӕдӕг уӕдӕ у поэт, фыссӕг, дохтыр, бирӕ премиты лауреат. Олый хабӕрттӕ хорз зоныс, Алинӕ. Ӕз та ма зӕгъдзынӕн уый, ма Аслӕнбег ныффыста нудӕс поэтикон ӕмбырдгонды нымыхуыр уал дзы кодта авд. Иннӕтӕ феныны ма йӕ былыцъӕрттӕ чи хӕра, уыдоныл хъуыдыгӕнгӕйӕ сӕ равӕрдта интернеты дӕр, фӕлӕ сӕ иу Ангел над Донбассом, зӕгъгӕ, тагъд хъуамӕ мыхуыры рацӕуа. Ай дӕ нӕ телевизормӕ кӕсты дисы бафтыдта мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕдӕ ма афтӕ мах ныртӕккӕ мӕнӕ Аслӕнбегимӕ йӕхимӕ аныхас кӕнӕм, ӕмӕ йӕ афӕрсӕм. Де зӕр хорз. Афтӕ хуыздӕр уайд, хуыздӕр уайд мӕнмӕ гӕсгӕ. Бузныг абон нӕм кӕй саккаг кодтай, уый дӕр рӕстӕгӕй кӕй рахай кодтай. Ӕмӕ хорз уайд ныртӕккӕ фыццаджыдӕр уал нын куы радзурис, мӕнӕ дӕ куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй ӕмбырдгонды тыххӕй Ангелы над Донбассом, зӕгъгӕ, мӕ дзыхы ныхас дӕр нал бады, уый тыххӕй, ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд бӕлвырддӕр. Ацы чиныгӕн йӕ хабар афтӕ рауадимӕ. Ӕвддӕсӕм азы Ирмӕ фыссын. Ӕвддӕсӕм аз уыдыстӕм фыццаг цыд акодтам Донбассмӕ. Уыдыстӕм, значит, рӕстӕг ахӕм уыди, мӕ бӕрӕг нӕ уыди, кӕцырдӕм расайдзӕни. Йе раст кӕнӕм, йе раст нӕ кӕнӕм. Ӕмӕ бирӕты нӕ ауагътой уыцы рӕстӕг, фӕлӕ махӕн рауади ацӕуын. Ӕмӕ ныххӕццӕ стӕм, Дауыраты Эдуард концерт радта. Ӕз презентаци скодтон авд фыццаг чиныджы. Библиотекӕ имени Надежды Константиновны Крупскаямӕ куы бахизай, дынджырдӕр зал галиу фарс ис. В общем, ма авд чиныджы уым лӕууынц тӕккӕ бахизӕн, ӕндӕр дзы ницы и. Мӕ ма дзы цалдӕр ирон авторы, ирон отделение ахӕм скодтой. Еудӕр мӕ ацы чиныг фыст цыдис, Цыдӕртӕ-иу дзы айстон, ӕндӕр цыдӕртӕ-иу дзы бафтыдтон. Мӕ мӕнӕ мыхуыргонд ӕрцыдис нӕ, фӕлӕ уже рацыдис. Ай уже рацыд у. Йӕ тираж нырма гыццыл тираж у, фӕлӕ равдисынмӕ алкӕй дӕр загъдау. Эрӕй мемӕ ласдзынӕн дӕлӕмӕ та ласы международный фестивальмӕ. Мариуполь уыдзӕн ацы хатт. Мӕ сӕ уырдӕм фӕласын хъӕуы. Дыккаг чиныг дӕр уже фӕндагыл ис. Ныридӕгӕн фӕндагыл ис, райсом иннӕ бон ӕрхӕццӕ уыдзӕн уый дӕр, ма ацыдмӕ как раз пълан уыдзӕни. Уый та хины помни. Уый та у нӕ фыдӕлты стыр хӕсты тыххӕй. Адӕмы историты сӕрыст, Ирыстоны тыххӕй дзы тынг бирӕ и. Мӕнӕ ацы чинджытӕ ис тынг бирӕ нӕхи лӕппуты тыххӕй. Абон хӕст чи кӕны, уыдон ног ӕмдзӕвгӕтӕ бирӕ. Аслӕнбег, куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй ацы чиныг ӕмбырдгонд сты ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ ныртӕккӕ цы цаутӕ цӕуы, уыдоныл ӕрмӕстдӕр, нӕ? О, мӕнӕ ацы чиныг у 14 азы ирмӕ цы хабӕрттӕ цӕуынц, уыцы хабӕрттӕ мӕнӕ абоны онг. Уӕдӕ мӕ ма зӕгъын фӕнды уый дӕр Аслӕнбегмӕ. Бирӕвӕрсыг адӕймаг дӕ уый зонӕм. Фӕлӕ мӕмӕ уӕддӕр ахӕм фарста уыдзӕни. Сер дохтыр, зӕгъони, дохтыр ӕмӕ фыссӕг. Фӕлӕ куыд ӕмбарыныз уыцы хъуыддаг афтӕмӕй, дохтыр цы кусы, адӕймаджы ӕнӕниздзинад хорз кӕны. Гъер дарддӕр та фыссӕг цы кусы адӕймаджы миддуне, нӕ? Фыссӕгӕн уӕдӕ гыццыл ӕрмӕй уый не ппӕт дӕр зонӕм, баргӕ дӕр ӕй кӕнӕм. Хистӕртӕ нӕм фӕлмӕн ныхас скодтой, фӕлмӕн дзырд-иу нӕм скодтой, иу цыма рӕвдздӕр цыди цард, афтӕ мын касти. Айдӕр ныхӕсты радӕм дзӕбӕх кӕны. Ер кӕд мын уай, мӕнӕн дохтыр бафӕллайы, мӕ мӕнӕ фыссӕг чи у, уый йын бар ратты баулӕфынмӕ. Куысты кӕнӕ фӕстӕ дохтыр уыдӕттӕг бакӕсут, ӕмӕ дӕр настроени фӕзыны кусынмӕ. В общем, афтӕ ӕххуыс кӕнынц иу иннӕмӕн. Ӕххуыс кӕны уый хорз, фӕлӕ уӕддӕр афтӕ нӕ рауайы хатгай ӕмӕ кӕмдӕр адӕймаг, уымӕн ӕмӕ царды куыд у, адӕймаг кӕддӕриддӕр кӕны ахуыр. Цыфӕнды хабар дӕр куы уӕддӕр, фӕндуа мӕнӕ мах нӕ куыст Алинӕ, фӕндуа фыссӕг, поэт уӕлдай нӕу, уӕд дӕуӕн нӕ рауайы афтӕ ӕмӕ кӕмдӕр фӕстейӕ аззайыс гыццыл. Ӕрмӕстдӕр Германы дыууӕ раны дӕр ис кусын афтӕ иумӕйагӕй. Бирӕ куысты ма кӕн. Уыдонӕй уӕлдай ма бирӕ куысты кӕн. Уымӕ дӕ хорзӕхӕй радзур ма сусӕгдзинӕдтӕ ма ныр ӕргом Сусӕгдзинӕдтӕ ӕргом кӕнинаг. Адӕмӕн ӕххуыс кӕнынмӕ бон куыд уафты. Кӕмӕндӕр мӕгуыр адӕмӕн дзаумӕттӕ аласын, кӕмӕндӕр зонынц, адӕммӕ мӕм сӕ ӕрбахӕццӕ кӕнынц, мӕ сӕ ӕз алас-балас кӕнын рӕстӕг фӕзынут. Мӕнӕ ацы хъуыддаджы мидӕг дӕр кӕм гуманитаркӕйы фӕдыл адӕймаг катай кӕны, батох кӕны. Скъолатӕм цӕуын, сывӕллӕттимӕ ныхас кӕнын. Уымӕн ӕмӕ ӕрзӕгъӕм мӕ кӕрӕтты, мӕ мачи мӕм фӕхӕрам уыд мӕ кӕрӕттӕй, фӕлӕ мӕ кӕрӕттимӕ дзурын зын уый тыххӕй, куыд фӕзӕгъынц, сформированные личности сты. Мӕ уыдонӕн ма адӕймаг цы консервативный мозг, это уже все, ницуал ну, тыххӕй дзы ницы батъысдзынӕ. Кӕстӕртӕн та бамбарын кӕнӕн ис, тӕккӕ уыцы куыст куы бакӕниккам не ппӕт дӕр ӕмӕ кӕстӕртӕн скъолаты, ПТУ-ты, институтты, то есть семӕ ныхас кӕнын хъӕуы кӕрӕдзи, уыдон хорз куы ӕмбарын куы байдайой, уӕд райсом министртӕ ӕмӕ уыдон нӕ уыдзысты. Мӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕндзысты, кӕрӕдзийӕн быхсгӕ нӕ кӕндзысты. Мӕ сӕ абон баиу кӕнӕм. Вот уыцы куыстӕй хуыздӕр цы ис? Асланбег, мӕнӕ Аида куыд загъта, ома ӕххуыс кӕныс куыд дохтыр, уый мӕнӕ ӕнӕниздзинад, куыд мӕнӕ фыссӕг, уый дӕр ӕххуыс у куыннӕ, ома уд дӕр дзӕбӕх кӕныс, нӕ? Ӕмӕ мӕнӕ ма хер дӕхӕдӕг загътай, ӕмӕ ма кӕцыдӕр ӕххуысы хай дӕр бакӕн, зӕгъӕм, дзаумӕттӕм афтӕ дарддӕр. Хер цӕмӕ хъӕуы адӕймаджы, ома цы дын дӕтты дӕ миддунейӕн, ӕмӕ уый дӕр куыд курдиат, афтӕ нымайӕн ис, мӕ Хуыцауӕй лӕваргонд вӕййы уыцы ххуысы хай. Бамбӕрстон дын дӕ фарста. Мӕнӕ чингуытӕ цӕмӕ фыссын? Цӕмӕй нӕ культурӕ чи у, фӕцудыдта. Иууылдӕр уынӕм фӕцудыдта нӕ культурӕйы. Ӕмӕ нӕ фӕдыл чи цӕуы, уыдон уыцы цудыд къӕлых культурӕйыл куы бауайой, вот фӕчоп фӕчоп кӕнгӕ бахатыр кӕнут, ахӕм ныхас ис, нӕ? Фӕлӕ къӕлых культурӕйыл куыд сырӕздзысты? Никӕд ма. Ис мӕгъзӕдтӕ бирӕ ис. Ам Ирыстон дӕр бирӕ сты. Тох кӕнӕм, йӕ ууыл мӕнӕ культурӕ ма фесӕфа. Тыххӕй мӕ культурӕ кӕм ӕрхауы, уым и падает и нравственность, ӕмӕ уӕд ӕнӕгъдау, нӕ ницуал дзы афтӕ ну. Ӕмӕ йӕ ууыл тох кӕнӕм ныхасы уылты. Бахӕццӕ кӕнӕм, зӕгъгӕ, стӕй раст фыссын куы зоной, кӕсын, фыссын. Уый дӕр уже хъару нӕу. Мах хъару нӕ уыдзӕн, уыдон фыссынмӕ кӕсын куы зоны, уӕдӕ кӕсынмӕ фыссын чи нӕ зоны, уыдон райсом цы скӕндзысты? Вот афтӕ, кӕд ма мах ныхас кӕнӕм поэты, нӕ? Нӕ дуджы фыссӕг хъуамӕ цӕуыл фысса, цавӕр уа? Ахсджиагдӕр цы у, зӕгъӕм, чидӕр философи, Дуджы кой не скодтай? О, уӕдӕ. Дуджы мӕнӕ нӕ дуджы мидӕг цыдӕриддӕр ис, философи дӕр дзы ис, хъазӕн ныхӕстӕ дӕр дзы ис, нӕ? Уӕдӕ уарзондзинад дӕр дзы ис. Абон хӕст дӕр цы у, бирӕ дзырдты алцӕй тыххӕй дӕр хъуамӕ фысса, поэт йӕхи чи хоны, хъуамӕ цӕуа. Афтӕ разы цӕмӕй йӕ иууылдӕр мӕнӕ сӕ удхӕссӕг феной, ай се ппӕтӕй фылдӕр хъӕуы, зӕгъгӕ. Афтӕ хъуамӕ. Ӕндӕр мӕнӕ ис ӕмдзӕвгӕ ныффыста адӕймаг, мӕ хъуамӕ иууылдӕр фехъусой, зӕгъгӕ, ратох-батох кӕн, ме се ппӕтӕн дӕр кӕсы. Уый дӕр ӕвзӕр нӕу, кӕйдӕр загъдау, нӕ, фӕлӕ уыцы рӕстӕг йӕхӕдӕг сафгӕ нӕ кӕны, уыцы рӕстӕгмӕ ма ноджыдӕр исты скӕнӕн нӕй. Кӕсинаг цы мбӕлы, цы мбӕла бакӕсын, Уый дӕ рӕстӕджы мӕнӕ куыд загътай, мӕ дуджы куы нӕ бакӕсой, уӕддӕр иннӕ дуг кӕса. Уӕд мӕнӕ афтӕ дӕр устраивает кӕны. Мауд Асланбег, ды сӕрмагонд ӕфсӕддон операцимӕ куы ацӕуыс ӕмӕ адӕмы хсӕн куы вӕййыс ӕмӕ уыцы хӕстонты хсӕн, ӕфсӕддонты, уӕд ныртӕккӕ мах сӕ кӕцӕй уынӕм, нӕ, Алинӕ, уыцы хабӕрттӕ, фӕлӕ кӕд гыццыл бӕлвырддӕр, уӕддӕр Куыд ӕмбарын, афтӕмӕй ды дӕхӕдӕг дӕ чингуытӕ дӕр демӕ куы нӕ ласыс, нӕ уыд уыцы хъуыддаг, уыцы раммӕ, уыцы бынатмӕ, афтӕ зӕгъӕм. Ӕмӕ адӕм та уыд ӕфсӕддонтӕ цавӕр цӕстӕй кӕсынц, цы фӕдзурут? Афтӕ нӕ зӕгъӕм, мын сӕ иууылдӕр ныртӕккӕ, фӕлӕ гыццыл ӕнкъарӕнтӕ. Цӕмӕй рӕдыд ма рауа, уый тыххӕй ӕз передовой хӕсты мидӕг нӕ вӕййын. Уый ӕмбарӕм. Кӕд бауайын, уӕддӕр лӕппут фенынмӕ. Ӕндӕр ӕз хӕстон адӕймагыл мӕхи нӕ нымайын, мӕнӕн мӕ хӕстортӕ ис. Нӕ, уый мӕнӕ цӕмӕй ӕрпълан кӕнӕм нӕ ныхас рӕдыд дзы ма уайд. Уый уый ӕмбарын. Ӕнӕуи та лӕппутӕ ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсынц, бацин кӕнынц, мӕ фенынц. Ӕртӕккӕ дӕр мӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Зонынц, ӕрцӕудзынӕн, мӕ бирӕтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, мӕн чи зоны, уыдон. Мӕ афтидуӕй тыххӕй дӕр ацӕуын фембӕлы. Кӕм де мгӕртт фендзынӕ, кӕм дӕ кӕстӕртимӕ аныхас кӕндзынӕ, уӕд дзы мӕ кӕрӕттӕ дзы бирӕ. Бирӕ. Кӕстӕртӕ та ӕрцӕуы уымӕ гӕсгӕ, ну, ӕнӕныццӕугӕ дӕр нӕ вӕййы. Фенон сӕ, мӕхи дыууӕ цӕстӕй сӕ фенон. Сӕ мидбылты мӕм куыд худынц, уый. Зӕрдӕйӕн куыддӕр уыддӕр хӕдзармӕ куы ссӕуын, худгӕ сӕ бахъуыды кӕнын. Мӕм афтӕ фӕкӕсы, мӕ ницы рцӕудзӕни, зӕгъгӕ, ну, мӕхи фӕсабыр кӕнын, ӕвӕццӕгӕн, уымӕй, ну, ахӕм дзуапп. Зӕгъ-ма мын, гъер дӕ уарзондӕр мӕнӕ ацы чингуытӕй зӕгъӕм, дӕуӕн дзы се ппӕтӕй зынаргъдӕр кӕцы у, кӕцы ӕмдзӕвгӕ? 5000 ӕмдзӕвгӕ ды равзардзынӕ, кӕцы дын дзы хӕстӕгдӕр. Мӕнӕ француз фыццаг чиныг чи уыди, уым ис роман в стихах. Мӕн аналог дунейы нӕма ссардтой. Фыццаг дзырдтой Евгений Онегин, уый фӕстӕ ацы романы еднӕй французы. Зӕгъӕм, Онегин цы дзуры, Ленский цы дзуры, Татьяна, афтӕтӕ нӕ, фӕлӕ мын роман куы цӕуы, афтӕ просто в стихах. Мӕ мын уый куыддӕр зынаргъдӕр уый тыххӕй мӕ фыд рынчын уыди. Мӕ йӕ уымӕн фыстон. Хъуыды кӕнӕм уыцы хабар тыххӕй дӕр мӕ фӕндыди бафӕрсын. Интервьютӕм куы кастӕн, уӕд ӕй федтон уыцы хабар. Ӕмӕ мӕ куыддӕр мӕхӕдӕг дӕр райсын ӕй хатт мӕ къухмӕ. Мӕ мӕ фыд ӕрхъуыды кӕн. Уый мӕ ахуыр кодта. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ дын уый баххуыс кодта дӕ чиныг Уый куы нӕ уыдаид, уӕд уыцы романы Сӕрмӕт нӕ уаид ирон къняз. Нӕ дзы уаид, фӕлӕ мӕ фыд загъта. Кънязы кой куы скодта. Уже куы ныффыстон, роман фыст куы рцыди, уӕд мын афтӕ фӕкодта. Мӕ дам ирон ирон къняз куыд бахӕсдзӕн, ӕз цавӕр ирон къняз? Куыд дзы хъуамӕ бахӕссон, ай мӕн ӕнӕхъӕн Францимӕ Уӕрӕсейы русский двор царский, да, уыдӕттӕ писать скодтон. Алы уыды, дам, нӕ зоныс фыссын, афтӕ ӕмӕ планы кодтон уыцы къняз дӕр уым истӕккӕ. Ирфетте, зӕгъӕн ис, мод йӕхицӕн дӕр фенцондӕр-иу цы мӕнӕн-иу куы цыдтӕ мӕм, куы зылдтӕ мӕ ма уыцы куыст дӕр куы кодтат иумӕ, уӕд ын-иу ӕвӕццӕгӕн ерысты дӕр-иу ферох сты. Кӕсын-иу куы байдыдта, йӕхӕдӕг дӕр фысгӕ кодта. Мӕнӕ мӕнӕ ацы чиныг, иннӕ чиныг чи у, Помни, уый байдайы мӕ фыды ӕмдзӕвгӕ Сталинград. 74 году он написал. Ӕмӕ, конечно, уыд ӕмӕ цӕстыл ауай мӕ фыд. Мӕнӕ куыд-иу бадтыстӕм, куыд-иу мӕ хынджылӕг кодта. Ахуыр мӕ уый кодта фыссын. Ӕргомӕй зӕгъӕм, нӕ ӕмбӕрстон, цы кусӕг уый, фӕлӕ гыццыл ӕрмӕ фыссӕн ӕмӕ мын гӕххӕтт мӕ къухы батъыстой мӕ мадмӕ мӕ фыд. Уый тыххӕй мӕ федтой чингуытӕ куыд кӕсын, уый. Библиотекӕмӕ альбом тахтӕн. Мӕ чингуытӕ куыд кӕсын, уымӕ кастысты, стӕй-иу мын куы нӕ фӕкодтай сты, мӕ мӕ куы рбайрох зӕгъгӕ, уӕд-иу сӕ тетрадмӕ фыссын байдыдтон чингуыты. Вот они стали ручкӕты, тетрӕдты мӕ сахуыр кодтой афтӕ фыссын, уарзын. Уӕдӕ хӕсты хабӕрттӕ дӕр хорз зыдтай дӕ сабибонтӕй? Мӕ фыдыфыд, мӕ фыдыфыд хӕстӕй ссыди, пырхытӕй, сӕстытӕй, уый дӕр Мӕнӕ уый дӕр уыцы чиныджы ис, мӕнӕ дыууӕ бон ӕрхӕццӕ уыдзӕни. Мӕ фыды фыды тыххӕй дӕр ныффыстон. Ныр мӕ фыдӕн йӕ фыд фыццаг азди хӕстмӕ мӕ фесӕфти. Стӕй уӕд азди йӕ кӕстӕр ӕфсымӕр, мӕ уый дӕр фесӕфти. Мӕ фыды фыды та мын Ростовӕй афицер уыди, мӕ уырдыгӕй сахуыдтой. Ереннӕ дыууӕ ӕфсымӕр дӕр иу партизантӕн уыди, иннӕ та нӕ къахӕй схӕццӕ ӕмӕ тепловозыл куыста, ӕххуыс кодта дӕр. Нӕ паддзахадӕн. Ахӕм фӕсивӕд уыдысты. Мӕ алы бон куыстон цыдӕртӕ, цыдӕртӕ, зӕгъгӕ, нӕ дзырдта алцыдӕр. Фӕлӕ дзы уымӕй уӕлдай ма дзы бирӕ хӕстон фӕсивӕд уыди, чи ссыди, уыцы рӕстӕджыты бирӕ уыдысты, нырма мӕн ӕмӕ абон баззадысты дыууӕ. Мӕ сӕм цыдтӕн ӕмӕ сӕ мӕхӕдӕг дӕр фарстон. Стӕй нӕ рӕстӕджы скъолатӕм дӕр цыдысты. Хӕстон фӕзмӕ стыр хӕстӕй чи схӕццӕ, уыдон скъолатӕм цыдысты, сывӕллӕттӕ ахуыр кодтой, уӕдӕ чингуытӕ дӕр бирӕ уыди. Бирӕ чингуытӕ уыди нӕ хъайтарты тыххӕй. Мӕ уыдон дӕр адӕймаг кӕсын уарзтон, мӕ кастӕн, мӕ кастӕн. Патриотон хъомыладыл ӕвӕццӕгӕн фылдӕр. Мӕ мад куыста экскурсоводӕй, краеведӕй. Мӕ фыд уыди парторг, ӕмбарут цас информаци мӕм уыди, дзухдӕр уый туристимӕ дӕр мӕ ралас-балас кодтой. Уый тыххӕй афтӕ рауади, мӕ бирӕ информаци мӕм ис. Мӕ ацы чингуыты дӕр, ацы чиныджы дӕр, уыцы чиныджы дӕр фылдӕр сты адӕмы сӕ историты. Зӕгъӕм, уарзондзинад, зӕгъӕм, хӕсты сымбӕлдысты. Вот она его фервӕзын кодта лӕппуйы, допустим, ӕмӕ фӕстӕ хӕст фӕци, кӕмдӕр сымбӕлдысты парады. Ме чызг дзуры, хъуыды ма мӕ кӕныс? Аирвӕзт ӕмӕ мын афтӕ дзырдтай, кӕй аирвӕзай, дӕ ракурдзӕн, зӕгъгӕ, мӕнӕ дӕн. Науи цаутӕ цӕгӕйдӕр фед ӕви сӕ мысгӕ? Ӕцӕгӕйдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм случайтӕ мысгӕ бирӕ ркодтон, фӕлӕ уыдон дӕр уыдаиккой ӕви нӕ уыдаиккой. Мӕнӕ дын цалдӕр рӕнхъытӕ бакӕсон ӕй дӕ фӕнды дӕ? На телевизормӕ кӕсдзынӕ. Нӕ, бакӕсон уын? Куыд зӕгъыс, Аслӕнбег, мӕнӕ дзы ссардтон. Среди людей... Афтӕ дзӕбӕх сты. Ам дӕр Среди людей есть тех, что первые везде. Их ненавидят те, что за спиной. И те, что за спиной, героя бьют порой ножами лишь за то, что он герой. Зӕгъ-ма мын, фӕстаг фарста. Ернӕ дуджы мӕнӕ фарстон айразмӕ дӕ размӕ цы уазджытӕ уыдис, хъӕбатыр хер дӕ цӕстӕй цавӕр у, стӕй ды уыдтӕ ныртӕккӕ чи архайы сӕрмагонд операци ӕмӕ дӕхи цӕстӕй сӕ федтай. Куыд сӕ фыссынц, афтӕ сты ӕви ноджы хъӕбатырдӕр, афтӕ зӕгъӕм, миниуджытӕ? Ӕз федтон се ппӕт фыццӕгты. Се ппӕты фыццӕгты. Сӕ фылдӕр мӕ хӕрзӕрдхӕрдтӕ сысты, тӕккӕ дзы кӕд ма дзы баззади дыууӕ-ӕртӕйӕ, уыдонӕй се ппӕт фыццӕгтӕ чи уыдысты, уыдоны тыххӕй мӕн ам фыст ис нӕ ирон лӕппуты тыххӕй. Фыццаг дыууӕ волнайы чи уыдысты, куы байдыдта хабар, уӕд нӕ ирон лӕппутӕ сыстадысты. Ирӕттӕ айстой цы фыццаг дыууӕ волнайы, уый хъуамӕ иууылдӕр зонгӕ кӕной. Ома, фыццаг чи бахъахъхъӕдта, уыцы фӕсивӕды сӕ сывӕллӕтты, уыдон уыдысты ирон фӕсивӕд, ирон лӕппутӕ. Ӕрӕй куыд зӕгъон, ӕртӕккӕйы рӕстӕджы ахӕм хӕст ныл куыд байдта, уӕд ӕндӕр хӕст уыди, уӕд лӕгӕй-лӕгмӕ куыддӕр уыди рацӕуӕн. Ӕртӕккӕ ахӕм хӕст ныл, ӕртӕккӕ дӕм кӕцӕй кӕцӕй цы рхаудзӕн, уый бӕрӕг нӕу. Ӕмӕ ӕз ӕй хӕстыл дӕр нымайын, цыдӕр мӕнӕ фыдми, ӕцӕг фыдми, мӕнӕ худинаг цыдӕр. Понимаешь, уый нӕ лӕппутӕ сты хъаруджын хъайтарты. Фӕлӕ фӕлӕ дӕ размӕ чи рацӕуа, дын куы нӕ уа кӕцӕйдӕрдӕм цыдӕр ӕрбатӕхы, уӕд нын куыддӕр раст нӕ кӕсы мӕнмӕ. Ахӕм ӕнӕ подлый война кӕй Ой, уымӕ фарстон мӕ иу хатт. Лӕппутӕ махӕн. Иу хатт кинонывтӕм куы кӕсай, кӕннод мӕнӕ, зӕгъӕм, кӕцдӕр цаутӕ куы кӕсай чиныджы, уӕд афтӕ фӕкӕс, цыма ахӕм адӕмӕн гӕнӕн нӕй. Ӕмӕ дӕ уый тыххӕй бафарстон, ӕцӕгӕй дӕр ахӕм сты? Цы лӕппутӕ дзы иу зӕгъдзынӕн, мӕнӕ презентаци лӕвӕрдтон Пёсы библиотекӕйы Донецкы. Ӕмӕ мӕ ныхас рацыди нӕ лӕппуты тыххӕй. Мӕ мӕ урсӕгтӕ фӕрсынц, мӕ дам, ирӕттӕ дӕр, дам, дзы ис ам. Ӕмӕ фӕкуыддӕр дӕн. Мӕ сын зӕгъын, мӕ бирӕ цыдӕртӕ ракалынмӕ хъавдтӕн, уыдон чи хъахъхъӕны, зӕгъгӕ, ӕмӕ дын уыцы рӕстӕг дуар фегом и. Мӕ мӕнӕ къуылыхӕй кӕцыйыл теттыл нӕ лӕппутӕ ӕрбахызтысты. Раненитӕ чи они соизволили мӕнӕ Сома Асланбегомимӕ бахизӕм мах дӕр, зӕгъгӕ. Мӕ сын афтӕ зӕгъын, ортӕ сты, хъайтарты. Нӕ йӕ зонут, ам сты. Хъӕбатыртӕ. Бузныг, Асланбег, абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ. Аид. Мӕнмӕ гӕсгӕ, хъыгагӕн, афтӕ рауад, мӕн рӕстӕг уыйас нал амоны, мӕн режиссертӕ дӕр Бирӕ дзурынӕй не спайдай. Бӕргӕ мах ныхас кӕнын Ацы чингуытӕ иу сымахӕн ам ныууадзинаг дӕн. Ӕмӕ уӕ бон куы бакӕсын. Кӕд ӕй кастӕн, Ой, ой, куы бакӕса, ой, нӕ бакӕсын. Тынг хорз видео. Саккаг кодтай, уый тыххӕй. Стыр бузныг Мах та сымахӕн дӕр. рекламӕмӕ рахизӕм.